Kandidatu independente ho númeru sorteiu 8, Jenerál Lere Anan Timur garante Likisá-oan sei vota 100% hodi manán eleisaun prezidensiál. Foin husi Illa Ataúro, Jenerál Lere Anan Timur hakat ba munisípiu Likisá ho esperansa domin, hodi garante katak liuhusi Likisá-oan hotu nia domin, inkondisionalmente sei vota 100%. Ha'u fiar katak Likisá-oan sira ne'ebé agora hamutuk iha ne'e, imi sei vota 100%. Ha'u fiar. Ha'u fiar tanba saida? Ha'u fiar tanba ita-boot sira-nia domin mai ha'u. Ha'u fiar tanba saida? Ha'u la sosa imi-nia klamar, imi-nia fuan. Maibé imi-nia domin ne'e maka mai, ha'u la sosa ida. Dehan katak ami tenke hili prezidente ida atu bele mantein estabilidade polítika iha ita-nia rai-laran. I ha'u dehan, ha'u promete, ha'u sei kria, ha'u sei hetan estabilidade kuandu prezidente, ha'u sei promete. Nune'e, Lere promete sei garante estabilidade iha rai-laran, no halo diálogu ho entidade hotu. Tanba liuhusi diálogu mak bele lori na'in-ulun sira hamutuk hodi dezenvolve rai Timor. Husi munisípiu Likisá, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.